Merhaba, toplumumuzun çocuklar dahil neredeyse %20'sini ilgilendiren horlama ve uyku apnesiyle ilgili merak edilen sorulara kısmen de olsa cevap verebilmek ve bu konuda horlama ve uyku apnesiyle ilgili bir toplumsal bilinç oluşturabilmek adına bir video serisi hazırlamaya karar verdim. Bu video serilerinden ilkiyle karşınızdayım. Serinin ilk videosunda sizlere horlama nedir, uyku apnesi nedir, tanısı nasıl konulur, tedavisi nasıl yapılır gibi sorulara kısaca cevap vermeye çalışacağım. Horlama ve uyku apnesi birbirine benzer yönleri olan fakat farklı iki hastalıktır. Dolayısıyla bunların tedavileri de farklıdır. Horlama daha çok sosyal bir sorunken uyku apnesi ise bir hastalıktır. Fakat sadece horlaması olan hastaların zamanla uyku apnesi adayı olduğu artık neredeyse kanıtlanmış durumdadır. Horlama uyurken yumuşak damağın titremesine bağlı ses çıkmasıdır. Uyku apnesi ise nefesin 10 saniye boyunca uyku esnasında durmasıdır. Bu durmaya bağlı kısa vadede kanda oksijen seviyemizin düşmesi ve buna bağlı olarak kalp atış hızının artmasına neden olur. Bu da zamanla uyku sırasında panikle uyanma, boğuluyormuş hissiyle uyanma, sabahları baş ağrısıyla, kas eklem ağrısıyla kalkma, sabah kalktığımızda boğazda bir kuruluk hissi olması, takıntı gıcık hissi olmasına neden olur. Aynı zamanda gün içinde uykumuzu iyi alamamış gibi hissetmemize, başka yerlerde toplantılarda uyuyakalmamıza ve konsantrasyon güçlüğü çekmemize neden olur. Uzun vadede ise uyku apnesi, hipertansiyon, pulmoner hipertansiyon, kalp büyümesi, kalp yetmezliği ve hatta uykuda ani ölümlere kadar neden olabilir. Dolayısıyla uyku apnesi göz ardı edilecek bir hastalık değildir. Burunla ilgili hastalıklar horlama nedeni olabilir. Septum deviasyonu dediğimiz burunda eğrilik olması, burun boşluğundaki polipler, nazal bağ dediğimiz burun açısının dar olması, günümüzün hastalığı olan alerjik rinitler, burun etlerimizin konka denilen burun etlerinin büyük olması horlama nedeni olabilir. Bunun yanında yumuşak damak ve bademcik bölgesi hastalıkları, yumuşak damağın sarkık olması, bademciğin büyük olması, bademciğin içine oturduğu yatakların geniş olup ağız arkamızı kapaması gibi nedenlerde horlama ve uyku apnesi neden olabilir. Dil kökünün büyük olması, çene yapımızın dar olması, boynumuzun kısa olması gibi nedenler ise aynı şekilde uyku apnesine neden olabilir. Horlama ve uyku apnesi olması için illaki bir anatomik darlık olması mı lazım? Bu sorunun cevabı tabii ki hayır. Kilo olmamız, body mass indeksimizin fazla olması, ilaç alışkanlıklarımız, kas gevşetici ilaçlar kullanma, sedatif dediğimiz uyku getiren ilaçlar kullanma, alkol alışkanlığımız, uyku hijyeni dediğimiz uyku sırasında yaptıklarımız sırt üstü uyuma, yüzüstü uyuma gibi şeyler de yine horlama ve uyku apnesine neden olabilecek şeyler arasındadır. Diğer bir faktör ise yaşımızın ileri olmasıdır. Horlama ve uyku apnesi genelde orta ileri yaş hastalığıdır. Dil kökümüzde yumuşak damağımız kaslardan oluşur. Nasıl yaşla birlikte yanaklarımızda, gıdığımızda, kollarımızda sarkma oluşuyorsa aynı şekilde dil kökümüzde ve yumuşak damağımızda da sarkmalar oluşur. Ve buradaki kaslar gücünü kaybedip eskisi gibi kasılamamaya başlar. Bunlar da yine horlama ve uyku apnesine neden olabilmektedir. Diğer bir faktör ise genetik aktarımdır. Yani şöyle düşünelim, yaşı genç, kilosu fazla olmayan, burnunda, yumuşak damağında, dil kökünde, çene yapısında herhangi bir anatomik darlığı olmayan birisinde horlama ve uyku apnesi olamaz mı? Tabii ki olabilir. İşte genetik faktörler burada devreye girer. Bize bir hasta horlama veya uyku apnesi yakınmasıyla geldiği zaman biz bu hastayı öncelikle polisomnografi dediğimiz uyku testine yönlendiririz. Çünkü horlama ve uyku apnesini ayırt etmenin tek yolu budur. Uyku testi yapıldıktan sonra hastaya ayrıntılı endoskopik muayene yapılır. Burun içine, dil köküne, nazofarenks dediğimiz yumuşak damak arkasına muayeneler yapılır. Bunların sonucuna göre hastayla otururuz, tedavi seçeneklerini konuşuruz. Bu tedaviler CPAP dediğimiz burun maskesi olabilir, cerrahi müdahaleler olabilir. Hastanın kilo vermesi, sigarayı, alkolü bırakması gibi hayat tarzı değişiklikleri olabilir. İkinci videomuzda tekrar görüşeceğiz. Teşekkür ederim.